Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 2 tarík Februari 2025, roibaror hóbor. RC News. Hóboror surki, ittifaki mesej tinnúa hóktu óiya gurufor. Arkanor musúlmanor melafuain ókkolóre bicí zulúm gorér AA torfóttu. Laráir hámlat mazé begór óiye dé manúic ókkol górot giyé dé íinottú thiañ wosól gorér zalem Mog bagiye. Zalem Mog bagiye dohólottu eri diyé 16 din baade háiddor but ekkán. Hóboror tofsir. Ittifaki mesej ekkán tinnúa Arkanor hóktu óiya fathir torfóttu 31 tarík Januari 2025 din diyé dé endilla hóbor ekkán zana giyé. ARA r bani janab Nobi Husenor torfóttu Facebookot mazé leikké dé e mutabek, ARSA, ARSO, ARA, tará tinnúa Arkanor hóktu óiya fathi ókkol miliyéne furá duniyaré aros goijjé dé ki, Arkanot mazé musolsol soledde woktót mazé zai zulúm ókkol goredde íinor babote beggúnottu ettefak ówa foribó, aró zedún niki koumor hékmot goróiya, koumolla hékmotor dhak dedde tonzim ókkol asé iín beggún, ar furá duniyar manúic ókkol decólla bóli ador rakóiya tonzim ókkol beggúne ettefakor saate decót zai zalem ókkolor hílaf hátiyar dóra foribó. Zodi hátiyar dóri tarár loi bodla nolodde óile ar zone añáráre añárár hók loi nodibó. Yián óiye dé ahéri mesej. Tinnúa fathi ekku fáñti ekkán mesej doonor yián zahír óde ki, decót mazé etodin fúnjoti zulúm ókkol gorí gorí bicí manúic ókkol dorbodor gorí félaiyé. Arkanot mazé fura hók fade hodún zatiré hók sára banai félaiyé. Hín beggúnolla añáráttu dilot mazé hámdorodi raká foribó. Zodi dilot mazé hámdorodi norakídde óile añára zindigi bór foror háisot mazé toittá sáhara loi loi egóror Alla, ogóror billa, egóror guri egóre zaibó, dummúr dammúr asár háibó, fúroinor mesálor dhíkka gorí zindigi gorá foribó. Las mesej óiye dé ki, beggún ettefak ettehad ói zalem Mog bagi adda decót mazé ze hókumot óibo ók zulúm gorédde íinor hílaf añáráttu bodla loiyéne añárár decót añáráttu gila ful fúça foribó bóli hoiyéne ARA r bani janab Nobi Husen sáhebe Facebookot leikké dé yián zana giyé. Yián óiye dé ARA r bani janab Nobi Husenor report. Zalem Mog bagir torfóttu Arkanor musúlmanor melafuain ókkolóre bola zuri nazayes taallukat goijjé dé endilla hóbor ekkán insaniyotor babote ham goróiya midiya uggúaye tulí dóijje. Arkanor musúlmanor melafuain ókkolóre AA torfóttu nizor bouwor dhíkka gorí estemal gorédde íinoré ohónor woktót mazé ettorfíya zulúm gorédde noói dé né bóli hoiyéne furá duniyar muntu sual goijjé. Ohónor woktót Arkan Armiye ziín gorér iín duniyaittú musúlman ókkolóre namo nicán mithái félaibar kucíc gorédde bóli insaniyotor babote ham goróiya tonzim ókkolé hoódde zana giyé. 22 bosóijja Hámida Begom, íbar boin Humaira, Mongdu Siddafarat mazé tákido 30 zon AA r membor ókkol hítaro górot mazé zaiyéne Ogostor 5 tarík 4 baze 29 minitot mazé Hámidare sairó dháhottu git diyéne nazayes taallukat goijjé. Hé woktót mazé Hámida biyúñc ókil goi. Héndilla zulúm ókkol goríyene Arkan Armiye Arkanor musúlmanor melafuain ókkolóre zindigi borbad gorí féler bóli Hámidar torfóttu hoiyé. Hámida íbar cóñço boin Humaira loiyéne hítara ohónor woktót kemp 16t mazé ai toittá sáhara loi táker. Hámida duwá gura fua ar híbar boin loiyéne Siddafarattú ítara honó boittá Arkan Armir zulúmottú dái duñriyéne kemot ai toittá sáhara loiyé dé. Hámidare AA r torfóttu loizaiyéne nazayes taallukat goijjé. Nazayes taallukat gorí baade Hámidare súraite boóut thiañ yó loiyé, ar Hámidare yiáno dómki diyé dé ki, tui górot zai zodi e hotá iín hoódde óile, tui to ya basi asós dé, toré ekkuare zane mari féillum, hén hoói dómki di, honó boitta híba górot aái faijjé, górot aiyédde ya íba bura torikar sañte gail bóli híbar femilittú hoiyé dé zana giyé. Héndilla Arkan Armiye ekkán no, házaro melafuain ókkolore nazayes taallukat goijjé, nojuwan ókkolore zai zulúm goijjé, murubbi ókkolore mara dóra goijjé, endilla musolsol ohónor woktót mazé yó Arkan Armiye endilla ham ókkol gorí aiyédde yían insaniyotor babote ham goróiya midiya ókkole tuli dóijje dé zana giyé. Arkanor musolmanor maiyafuain ókkolore endilla gorí zai zulúm gorédde iínor bisar saibólla fura duniyattú edda hóktu óiya báiyain ókkolottu awaz tula foribó bóli kemsottú Hámidaye sinta zahir gorí hoiyé dé yían zana giyé. Yían óiye dé Pru Abdullar report. Zalem Mog bagiye ohónor woktót mazé laráit mazé begór óiye dé manúic ókkolore bicí bicí zulúm ókkol gorér, zulúm ókkol gorí baade ziín begór óiye dé manúic ókkol asé iínoré dóri dóriyene 50 lák thiañ, 40 lák thiañ dabi gorédde endilla hóbor ekkán zana giyé. Mongdu Busidongot mazé musolsol larái ókkol ónor zoriya manúic ókkol begór ói giyé goi. Januarir 1 taríkottú fúnjoti loiyéne laráit mazé begór óiye dé hítara nizor górot mazé wafes zai faribó bóli hókum diyé dé héçe manúic ókkol nizor nizor górot giyé goi. Hínti Arkan Armir manúic ókkol zai zai dhoóñr dhoóñr sugót foré dé manúic ókkoloré dóri aní tuáñra decóttu baáire giyógoi, baáire zaiyéne abar tuáñra decót góilló dé, ótoba tuáñrattú ziyól háça foribó, noóile 50 lák thiañ diya foribó, nodódde óito gilé tuáñraré ziyólot fatái diyum bóli hoiyéne taráre dómki di arrest goríyene 50 lák thiañ dabi gorédde endilla hóbor Mongdhottú murubbi ókkolé perecani zahir gorí hoiyé. Laráit mazé begór óde manúic iínoré dóri dóri ohónor woktót edúkkun thiañ háibolla dá loibolla nái de manúic ókkolottú zodi magedde óile yían bicí Arkanor musolman ókkolólla zulúm noóibo né bóli hoiyéne sinta zahir gorí hoiyé. Yían óiye dé gorónor report. Zalem Mog bagir torfottú ohónor woktót mazé dhákor decór taallukatoré bicí hóraf gorédde endilla hóbor dahá za. 16 din baade háiddor bot ekkán dhákor decót aiyédde inti zalem Mog bagiye dóriyene 16 din rakí di 16 din baade thiañ wosúli gorí bot ekkánoré eri diyé dé endilla hóbor ekkán TTN niuzottú zahir goijjé. Dhoóñr jaáñs ekkánoré Arkan Armiye kobza gorí rakkíl, 16 din baade wosúli ókkol goríyene háiddor jaáñs yíanoré eri diyé. E zalem Mog bagiye dhákor decót mazé cúdu Arkanor musolman ókkoloré sáhara diyé dé étolla bóli dhákor decór taallukatoré bottar hóraf gorí felédde iín Arkanor musolman ókkolólla edúkkun hálot ókkol gorér bóli kemottú dhaidhór murubbi ókkolé sinta zahir gorí hoiyé. Ohónor woktót tinnúa hóktu óiya fathi ettefak óiyene zalem Mog bagir gúm háram goijjé dé híinor bodla loibolla añára así dé decór taallukatoré hóraf goríyene decór ikonomire hóraf gorí añárar bodla loito saár bóli kemottú murubbi ókkolé sinta zahir gorí hoiyé. Yían óiye dé TTN niuzor report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóbororé onará saiyó dé yíanot mazé tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.